Бу хоһоону аан дойдуга билэллэр. Тоҕо диэтэргит кинини английскай тылга эмиэ тылбаастаабыттара, французскайга эмиэ, немецкэйгэ эмиэ, биллэн турар нууччалыыга. Нууччалыы тылбааһа Владимир Солоухин диэн биллиилээх нуучча советскай поэта. Алексей Кулаковский «Хомус». В тот день, когда племя добрых богов сотворял подлунный мир, в тот день, когда всех двуногих они выпускали на землю жить, в тот день, когда нас, Уран-Хасаха, они поселили в Срединном мире, в тот день это племя добрых богов сотворило звон, в подарок нам звонкоголосый, милый сердцу хомус. Всех, кого одолеют несчастье и горе, пусть поет свои песни, дух пускай просветляет, а разум просвещает. На английском. На английский язык перевела Елена Шишигина. The day when the kind good tribe created the underworld world. The day when they settled the Urankhai people in the middle world. This day Ur-Arthayon, our spirit supreme white, created for us a gift for us, dear magic homes, with a curved tongue, jingling sound and peerless song. На французский язык перевела Эмили Мэй. Le jour où la tribu des bons dieux créa le monde entier sous la lune, le jour où ils euh, installèrent le peuple sakha dans le monde du Midi, ce jour-là, Urungar Toyon, notre esprit suprême blanc, euh, forgea pour nous le hummus. Euh, avec forgea pour nous le hummus. Все. Мин бэйэм омук тылын читалабын Үчүгэй араас омук тылынан Өксөкүлээх Өлөксөй хоһоонун истибиппит уонна Өксөкүлээх Өлөксөй бу хоһооно бу хомус хомуһа үөһээ космоска куйаарга көппүтэ дии. Инньэ гынан бу Өксөкүлээх Өлөксөй күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри бу билигин даҕаны биһиэхэ кини эппит тыыннаах салгына билиҥҥэ барыбытыгар баар. Дьэ инньэ диэн тураммыт билигин биһиги тылы биэрэбит. Бу литературнай музей дириэктэрин солбуйааччытыгар Иванова Линда Николаевнаҕа. Үтүө күнүнэн, күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар. Лариса Ильясовна, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх бу тэрээһиммитин тэрээһиммитин этитибит эҕэрдэлиибит уонна космос космонавтика күнүнэн эҕэрдэлиибит. Аһаа наһаа үчүгэйдик Өксөкүлээх Өлөксөй хомус диэн хоһоонун араас саха тылыгар, араас тылларга тылларынан иһиттибит. Аһа, ол уола 15 сыллаахха литература сылыгар, Россияҕа литература сылыгар ана космонавт Олег Кононенко аһа арба бу кинигэттэн аахпыта дии. Маны кэпсиэҥ дии Лариса Ильясовна. Аһа, онно буоллаҕына хата эрэ куйаары кытта ситимнээх Үрүҥ Айыы баарын хадьара халлааммыт саппаҕыран үрдээн этэ уонна оттон бу дьэ тэрээһиммит саҕаланыытын саҕана күммүт чаҕылыччы кэлэн кэлбитэ олус хадьара нууччалыйдаха символическай. Оннотон Лариса Ильясовна биһиги тэрээһиммитигэр төһө даҕаны буораах айаҥҥа дойдутугар бараҥҥа сырыттар даҕаны аккаастаммакка кэлэн олороргор улаханнык махтанабыт. Уонна биһиги музейбыт нэдиэлэ анараа өттүгэр Бороҕоҥҥо, Мүрүгэ сүрдээх улахан тэрээһин буолбута. Онно кыттан кэлбиппит Лариса Ильясовна ыҥырыытынан. Уонна онно тиийэн бараммыт хайдахтаах курдук биһиги Өксөкүлээх Өлөксөйбүт баар-суох соҕотох уолун Реас Алексеевич Кулаковскайы, сиэнин Атос Реасович Кулаковскайы хайдах курдук ытыылларын сүгүрүйэллэрин көрөммүт чахчы олох биһиги астынан, дуоһуйан олох кэллибит. Эп онон буоллаҕына бу бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр бүгүҥҥү күҥҥэ Реас Кулаковскай туһунан, дьиэ кэргэнин туһунан, оҕолорун туһунан, бу биһи музейбытыгар Реас Кулаковскай олох күндү ыалдьыт эбит. Суруйааччылары кытта куруук алтыһар, куруук кэлэр-барар, элбэх манна хомоҕой тылларын элбэхтик эппит тылларыгар эппит сиригэр эһиги бу биһиги уораҕайбытыгар кэлэн олороҕут. Онон хайда эрэ иһин биэбили история хас эрэ сылланара бэртүөр буоллар иһин биир хатылана турар диэммин мин саныыбын уонна бу быыстапка турар. Ити быыстапка туһунан эмиэ этиллэр быттади. Уонна оттон Реас Кулаковскай 70 сааһыгар бу быыстапканы биһиги музейбытыгар үлэлээ оччотооҕу үлэлээбит сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Баһылай Бырдьахаанап, Кулантай, ытыктыыр убаастыыр киһибит Раиса Терентьевна, билигин баар бэтэрээммит Василий Давыдович Михайлов буоланнар дьэ бу наһаа үчүгэй хаартыскаларынан выставка оҥорбуттарын билиҥҥээҥи олох кичэйэн уура сылдьабыт. Ол, ол эһиги көрүүгүтүгэр таҕыста уонна оттон Мүрүгэ тиийдэххитинэ наһаа үчүгэй онно выставка баар. Бу Кулаковскайдарга аналлаах Реас Алексеевич Кулаковскай олоҕо, айар үлэтэ диэн кэргэнэ диэн наһаа үчүгэй интэриэһинэй быыстапка баар. Ону биһиги ымсыырбыппыт. Биһиэхэ манна эмиэ куоракка турара буоллар элбэх киһи көрүө буоллаҕа дьэ ону хаһан эрэ ол быыстапка эмиэ кэлиэҕэ диэммит эрэнэбит. Онон дьэ Лариса Ильясовна, этэҥҥэ буол, наһаа кэрэ, сэмэй, киэҥ билиилээх киһи буоларгын биһиги олох наһаа сэргээтибит, уонна сөхтүбүт. Бу үтүө дьонноруҥ ааттара үйэтитэр үйэтитиллэригэр эһиги бииргэ төрөөбүттэр. Сиэннэр, хос сиэннэр, хос-хос сиэннэр онон кып-кыра дьоннор кэлэннэр сахалыы эһэлэрин хоһоонун аахпыттар. Аха, онон дьэ эһиги бэйэҕит төрүттэргит тустарынан, үтүө дьоҥҥут туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрэ, биллэрэ туруҥ. Оттон биһиги оттон музей, литературнай музей буоларбыт быһыытынан биллэн турар Кулаковскайдар диэн Араспаанньа Өксөкүлээн өссө Реас Кулаковскай ааттара куруук биһиэхэ аттанар. Уонна оттон бу сибэкки дьөрбүтүн туттарарбытын Олус интэриэһинэй истиҥ кэпсэтиилээх буолуоҕа. Буолуоҕа, онон дьэ кэпсэтэргэ, сэһэргэһэргэ бэлэм олоробут, боппуруостарбытын иһин биэрэргэ. Ото били кэпсэтии, сэһэргэһии быһыытынан барыаҕа. Бу ити ааспыкка Бороҕоҥҥо тойон өрүгэ сүрдээх элбэх киһилээх наһаа үчүгэй икки аҥаартан саҕаланан баран аҕыс аҥаарга бүппүтэ дии. Дьэ алта чаас быһа олороммут дьэ кэпсэтии, ипсэтии. Рима Ильясовна Ытык Күөлтэн кэргэнин Дарбасов Гаврил Гаврильевичтыын хирург билигин пенсияҕа олорор. Оҕолоро, уруулара Атос Ильясович эмиэ оҕолорун оҕо кыыһа Варвара Атласовна уонна бары дьэ оҕолор бары бу Реас Кулаковскай сиэннэрэ, хос сиэннэрэ кытта бары кыттаннар хоһоон ааҕан, тыл этэн уонна оччотооҕу кэмҥэ Атос Реасовичтыын, Реас Алексеевичтыын алтыспыт дьоннор бары кэлэннэр туох да анныгар Хаҥалас сириттэн кытта кэлбиттэр этэ дии. Дьэнник кэлэннэр атах тэпсэн олорон сүрдээх үчүгэй истиҥ иһэрэх кэпсэтии буолбута. Ол туһунан суруйаммыт биһиги социальнай сетка ыыппыппыт, булан көрөөрүҥ, ааҕаарыҥ. Биһиги музейбыт контакт диэн туһа сирэйигэр. Дьэ уонна оттон Наһаа да киһи сөҕөр-махтайар бу Реас Алексеевич сүрдээх истиҥ, сүрдээх киэҥ көҕүстээх, кини оҕолоругар ол сиэрин майгытын ииппит ытык аҕа, суруйааччы, прозаик, олох наһаа сүдү киһи бу Манна барыта кэпсэнэр, ол туһунан дьэ ити туһунан биһиги дьоммут бүгүн кэпсэтэ-ипсэтэ кэллибит. Кини дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, иит оҕолорун наһаа үчүгэйдик барыларын ииппит уонна Томпо, Таатта оскуолаларыгар учууталлаабыт, сүрдээх сэмэй. Сүрдээх эт хаан өттүнэн бэйэтин дьарыктаабыт. Ол иһин даҕаны 80 сааһын томточчу туолан баран күн сириттэн күрэммит эбиппит. Инньэ гынан сүрдээх наһаа үчүгэй киэһэ буолбута уонна бу эмиэ манна эмиэ наһаа үчүгэйдик олус истиҥник, иһирэхтик бу Степан Охлопков кини күтүөтэ Раиса Рясовна Өксөкүлээх бастакы сиэнэ Раиса Рясовна диэн Реас Алексеевич бастакы кыыһа, кини кэргэнэ наһаа үчүгэйдик барыларын туһунан бэйэтэ хопхуос улахан дириэктэринэн үлэлээбит, райсовет инник сүрдээх үтүө киһи олорон ааспыт эбит, кини барытын кинилэри суруйар.